Khristu sungah kong it thuzui nu le pa le naute, tuni gensa mah bangin ah Misiangtho Martha i pawi ni hi in ah, Martha i cih pen zindo siam mahmah a minthang ahi hi. Tua ahih manin ah Lai Siangtho sung i et ciangin ah Topa Jesu i a hawhnate en lehang zindo siamte kiang mah hawh in ah Martha le Mary kiangah Topa Jesu a hawh pahpahnate zong i mu thei hi. Tua banah Martha in Topa Jesu tungah upna muanna kip nei mahmah in Pasian ahihna le mihing a hihna pen teltakin a thei khat na hi hi. Bang hang hiam cih leh Topa Jesu pen amah kiangah a hawhhawhna pen mihing khat a a hawh ahih hangin amah in Pasian ahihna tel ahih manin a sanggampa Lazarus a sih laitakin ah Topa Jesu om leh si lo ding hi cih upna nei ahih manin, Topa aw, nang hong om lecin ka sanggampa si lo ding hi ci-in ah na gen hi. Ahi zongin ah Topa Jesu kiangah bang ci lai hiam cih leh, tu mahmah in zong nangmah in damsak nuam lecin na damsak thei lai hi ci-in ah a upna na pulak hi. Tua in ah tuni eite in ah Martha i hoihna phatnate i etteh nadingah bang etteh ding hiam cih leh zindo siamna. Eite khat ciat khat ciat ah i inn ah mi hong pai ciangin ah eite in ah bangci bangin ah zindo hiam cih i ngaihsut ding kisam a, mi inn zongah a pai ngei vive hi kha ding hi hang. Tua ahih manin ah eite mi inn ah i pai ciangin koi bangin hong kibawl a, koi bangin ah lengna kido hiam cih ngaihsun in ah tua nop i sak ding danin ah ei kiangah hong paite zong tungsak thei lehang tua pen Pasian deihna tawh kituak hi. Tua ahih manin hih Martha bangin ah upna nei-in, itna nei-in ah zindo siamna i neih ding kisam kha mahmah hi. En lehang khua khat ahi zongin, innkuan khat ahi zongin ah eite i paunak tuamtuam ah zong zindo siamna, mual a hoih leh papak ko in ah, inntekte a hoih leh lengna pai hi a cih mah bangin ah zindo siamnate in ah tua bangin ah zong lengna paina hangin phattuamna tampi a omna thu, tuni Martha i zindo siamna hangin zong Topa Jesu pai pahpah a, Topa Jesu a pai ciangin ah amau innkuan in ah gupna a ngahna thu zong i thei hi. Tua ahih manin eite khat ciat in ah hih leitung nuntakna mahmah zongah zindo siamna mun, zindo siam a minthang khua, zindo siam a minthang innte i khantohna pen tampi om hi cih hong theisak hi. Tua ahih manin eite in ah i et tak ciangin ah hih gam minthang khat ahi zongin khua minthang khat zindo siam ding, van zuakte in zong company te ah en lehang zindo siamte mah amau kiangah nasem dingin a nasapnate i et ciangin ah zindo siamna i thupitna leitungah a manphat mah bangin vantungah dingin zong a manphatna thu tuni Lai Siangtho sungah i thei hi. Tua banah hih lungdamna Lai Siangtho sungah vantung gam i thupitna pen bang tawh na genteh hiam cih leh lo lai-a a kisel suang manpha tawh kibang hi ci-in ah a masa in suang manpha tawh na genteh hi. Suang manpha pen a mu peuh pen a ngah nading hanciam ahih manin ah a neihsa khempeuh zuak in ah tua lo na lei hi ci-in ah a gentehna. Tua khit ciangin ah hih a nihna bang tawh genteh hiam cih leh sumbawlpa in ah mantam mahmah a, a manpha, kep manpha khat tawh kibang hi ci. Kep manpha ci a sumbawl khempeuh in tua kep a muh ciangin ah lei nuam hamtang in ah a neihsa khempeuh zuak in ah tua na lei hi. Tua lei khit ciangin zong amaute in ah supna om lo hi. Tua manin eite in ah hih vantung gam i lei nadingin ah bang teng zuak ding hiam? I neihsa khempeuh zuak ding cih ciangin ah Pasian deihna tawh kituak a gamtatna, i nuntaknate mahmah Pasian kiang kipiakhia ding cihna hi. Tua manin eite khat ciat in ah tuni a i sim Lai Siangthote phawk in Misiangtho Martha kiangah huhna ngen in ah ama i zindo siamna, lungsim hoihna le Pasian tungah a upnate i etteh theih nadingin le tuni Lai Siangtho sungah i zak mah bangin vantung gam i ngah nadingin bangci lei ding ka hiam ci-in ah i nuntaknate ah Pasian deihna i zuih zawh nang, hih lo neipa in ah kep, hih suang manpha a kiselna lo a ngah mateng a neihsa teng zuak a a lei mah bangin sumbawlpa in zong kep manpha a muh ciangin ah a neih khempeuh zuakin a ngah mat a lei mah bangin eite in zong vantung gam thu ahih nak leh na dang khempeuh tawh khek ngam a, tua vantung gam i ngah nadingah i hanciam ding a kisapna thu tuni Lai Siangtho in theisak hi. Tua manin eite khat ciat in tuni i zak thute i zuih zawh nang, i nuntakpih zawh nang, hih vantung gam manphatnate phawk in ah tua munah a tung zote i hih zawh nang, tua munah nuam a sate i hih zawh nangin hanciam ni. Tua bang i hih zawh nangin ah i biak Topa Pasian in ei mimal khat kim tawh pang ta hen. Nakpi.